Pulalamiama Uunartimut pulalamiama. Tusaamallu puiatti tusaamallu. Nueriallari sissiffisaqarluanngittika. Nueriallari innarujuusaanarujusuat. Ilaassaasi taamani nipiliortut ajoriaramik akinngappaat. Maalittaraartoq igisalaartartoq ipunneri tamasatut igisalaartartoq. Maalittaraarpat pigisalaartartoq. Maanna maajip ulluisa 18-ianni Kujataani Uunartumiippugut. Tassa tamaaniinnitsinni patsaavoq KNI nalliuttorsiornermut atatillugu sinersortaasarpik Ittuk ilaaffigalugu tamaanga aamma ilaasa takornariartinneqarmata. Tamaanngaanniit isikkiviit assigiinngitsut takuneqarsinnaammata maanngaanniit oqaluttuariaraluassavagut Kunnaraat Kleistilu, Kunnaraati, taanna Kujataata Radiomi ilaannikkut ilanngutassiisartoq ilisimasortaliullugu. Taamaappoq. Pittorlukkama. Ippassaq seeqquarm. Ipimut. Ja. Kangerluk tusaamasoq Uunartoq. Asuliinnaanngitsoq taamatut eqqarnarsuuteqarpugut. Tassami Intaleq taalliarigaa taanna Kangerluk tusaamasoq Uunartoq. Ilitsorujumalu tusalernertoq. Timaani qivittut angallattut. Aamma taamanikkut qivitseqarsimaqaaq. Tattamanni. Kisianni tassa Uunartoq pingaarutiginerujussuuvoq taamanikkullu angallaviuvoq. Ukiuni kingullerni makkua angallatit sukkasuuliat atilermata. Ukiut tassa aasarissinerpat tassa ullut nimangajaat tassa tikitseqassaaq. Tassa angallaviit ajortinnagu. Manna savaat qallunaatitaqarfigami. Taava uani tunuaniippoq imaattoq Narsarsuaaraq. Tassa maannakkut inueruppoq siorna inuttaa toqugami Johan Chemnitz. Tassa aamma uani taarsisimavoq Niaqarnaasik. Aamma tassa ima savaateqarfissuunikuuvoq. Taanna tassa tamakkua ima qallunaatitaqarfiginikuugamik. Tassa ukua Mellemfolkeligt Samvirket ukiuni makkunani ila suleqataasaramik. Tassa narsaaterpassuit tamakku ima atorunnaarnikut ila iluatinnaqaat. Ukiuni makkunani taama aningaasarsiornikut ajornartorsiortigalita. Tassa tamakkua iluatsinniagassaagaluaramik. Soorlu una uani Niaqarnaasimik aamma narsaaminerujorujussuaq. Tassa inuttaata Iisaaq Lundigaluup. Ima Jens Lundip uuma Intaleeqqap nukaata ernera. Taassuma uuma Uunartumik taalliortoq. Taakkua ilaquttariit Lundit. Tassa taanna taakani imaateqarami. Savaateqarami, savaateqarnikuugami ukiorpagaalunni. Savarparujussuarnillu pigisaqalernikuulluni. Taava kingorna tassa Ammassivimut nuuppoq uunga illuatungaanut. Qitornanni pillugit taama ilinnartariaqarnera pillugu. Tassa aamma taanna Ammassivimmi aamma pingaaruteqarami narsaateqarami angisuumik tassa 1930-kkunni Qaqortumi savaateqarfik ingerlanneqarallarmat. Narsaasiornikuugami angajaarujussuarmik. Tassa ivikkanni maannakkut naaffigineqartartoq takusarpara. Kisianni qaqutigut Ammassivimmiittalerama. Tassa tamanna tamarmi tassa savaateqarfittut atornikuugaluarami. Maannakkut atorunnaarpoq. Maanna Uunartoq Kangerluani. Uunartoq Kangerluani tassa una ima Narsarsuaraq. Aap. Taavalu imaattoq. Una niaqarnersoq. Aamma samaniippoq illuatungaani qunnermiit. Aamma tassa qanga savaateqarfissuaq. Aatsaat savaa mamartoq taakku. Oqartarpoq. Tassami savaa assigiinngitsunik mamasseqarmat assigiinngitsunik. Tassa savarinnerpaamik taanna. Nunap naasuini tassa iluamik nerisaqarami taakku. Mamartukuluunniit tassa taanna savaqartaraluarpoq savaqarallarami. Tassa. Uuma angallassissutaa tassa angajoqqaavi ilaa aamma taakkununnga. Tassa taanna imaat Air Classicit. Tassa taakku tassani savaatiliigamik. Savarpassuarnik aamma savaateqarnikuupput. Taava aamma una Kangerluup qinnguata tungaaniippoq aamma soorlu puiateeqqat puiatikuluk ilaa. Tamakkua aamma tusaamannalaarput. Tassa taamaappoq. Tassa taakku taanna kangerloq una eqaleqarfigigami. Taava aamma tassa ukiuni kingullerni, ukiuni arlaripassuasinngorput. Tassa majuttarisassat naapertorlugit juuni 15-ianni aatsaat eqalinnarneq aallartittarpoq. Maani una Kangerluani. Tassa imaattorpoq. Puiatseeraq, taava puiatsikulooq. Taanna puiatsikulooq tassa tikissagutsigit taava qaqqarsuasigit uaniipput takusinnaanngisavut maannakkut. Tassa asallit. Qaannat asalivi. Tassa taama itsigami pingasuullutik ima itsit. Ima itsit tassa asallit. Taava tunuaniippoq tassa taanna puiatsikuloortavia. Aamma ima taseraasarsuaq tassa. Aamma tupinnartuni tassami oqartarpoq immaqa qallunaatsiaat suliarisimasaat. Takuneqarsinnaapput. Makkua una taassuma ima asallup alannguani. Tamanna Kangerliaq qeqqata missaani. Ammalortunga angiseeraq, itiseeraq. Suliatut ittoq. Tassa qanga ammassakulooqarluarallarmat. Tassa taanna ammassakunut ulikkaarpasittarpoq. Taavalu taanna kimut sammerngani taassuma Kangerluup. Una imaat puiatsikuluup. Tassaniippoq taseq. Kia angikuluunngitsoq. Taavalu aamma kuoqarluni. Taannalu kuuk aamma tassa eqqumiitsoqqutigivaa majuartarfittut ittunik suliarinikuusimagami. Immaqa eqaluit majuartarneranut qallunaatsiaat suliarisimassagunarpaat. Tassalu taamaariarami taava uani tassa taanna Kangerluup tikittariaqassavarput qaaqqap portusooq. Tassa Uunartip akiliarisarsuaa. Taava ilumut ingerlalaaratta qinngua. Taanna qinngua tassa ima arlalinnik ateqarami. Tassa taanna immaqa taalliortua pillugu, Kangerluup tusaamasoq Uunartoq taalliortua Henrik Lund. Taava taanna qinngua taaneqartarami aamma Henrik Lundip qooruanik. Henrik Lunds Dal. Nuannersorujussuuvoq tappanna. Kisianni qinngortukuluunnginnami tappanna. Assut kisianni nuannerpoq aasami najorlugu. Naajagavit sumi aggerpit? Naajagavit sumi aggerpit? Samannga, samannga, naajarsuarni aggeriatanguangusaltarama. Kikkummi ornikkakkit, kikkummi ornikkakkit, erfalasorfilik qeerlerinaarli, aarlerinaarli, amintaarli. Aamma. Saaffaarsiigavit sumi aggerpit? Saaffaarsiigavit sumi aggerpit? Tamaanga, tamaanga, sisaq arlaanni aggeriatanguangusaltarama. Kiinaami ornikkakkit, kiinaami ornikkakkit, juullunna aallarsilik orneriatanguangusalarakku. Kikkummi nerissamatimmi, kikkummi nerissamatimmi, Piintikkut iliinnakkut juullunnakkut nerissammaga. Maanna Uunartoq tassa ukiorpassuarni ilisimaneqarpoq aamma qangarsuarli. Siullermik Tasia, taanna Tasia oqaluttuarissavara tassa Uunartoq ukiuni kingullerni qulaat taanna tasertavia taava atortuarpoq. Kisianni tassa ataani ukiuni makkunani, ukiuni kingullerni tatsini ammaasarami. Kisianni taanna uanga isumaqatigivallaanngilarput ilaatigut. Tassa allanngutsaaliartariaqarami. Siullermik 1930-kkunni tassa Lorangip, Laurent Christensen, taanna Qaqortumi katsersaasoq. Ukiorpassuarni katsersaasuuvoq. Tassa iluarsaatitissimavaa taanna qulaa. Una massakkut eqqartorpata inuit ornittagaat eqqartorfiit. Aa, eqqartorpara taanna. Taakku sanasigut aamma soqarpa manna Qeqertaq? Sumi oqaluttuassartaqarpa? Tassa oqaluttuassartaqarpoq manna ima. Taamanikkut piniartuinnaat najugaqarfigivaat. Taavalu kingorna aamma savaateqarfiuvoq kisianni annikitsumik. Taava taakkua piniartut tassa taamanikkut aamma inuuniuteqartariaqaramik, manna naggeriikkamik soorlu kanna una nuua. Tassa taamanikkut savaatillit imaattaramik, ivikkiartaramik. Taava ukiuni taakkunani uagut naammattoorpagut tassa ippimmi arnartai utoqqartai. Ivikkanik imaat ivikkerisartut. Tassa una immikkoortoq ikaniittoq. Oqaatigisarpaat tassa taanna pisortarisaasut ilaata savaatillit killuiartortut umiatsiamik tikikkaangata. Tikikkaangata qulaaninngaanniit kalerruissimasavaat una ivigaalerneqassanngilaq. Taava ivikkat assigiinngitsigamik. Taavalu kusanarnerit tassa tamakkua mersortarpaat. Uagut naammattooqaagut soorlu makkua immiorterfiit alleqitannguit. Taava papirkurvit. Aammalu nuersagassaasiviit. Ilaat angajaanni assut alutornartunik sanasaramik. Tassa taakkua ippimmiutoqqat imaattoramik, mersillaqqissigamik. Taava uagut naammattoorpagut aamma tassa makkua arnat atortagaat seaqerngit siorai uku. Siorai iluatiguukat. Tassa akuttugamik maani kujataani. Tassa annerusumik maani tassa suliarineqartarput tamakku. Maannakkut ingerlakkinnaagunarpaa aamma nungukkamik tamakku sulisartut. Taavalu uuminnga tassa maani 1960 missaani inueruppoq. Tassa nutserami ilaatigut Alluitsup Paanut. Alluitsup Paa eqqartortillugu taanna nunaqarfik Uunartumut ungasinngimmat taassuma isikkivii eqqartulaartigit. Tassa Alluitsup Paa tikinneqarsinnaavoq Qaqortuminngaanniit kujamukaritta. Taava akinerit maannakkut sisamat missaanni ingerlasarpugut angallatinik ilaasortaatinik. Taava Alluitsup Paa tikinneqassaaq. Tassa nunaqarferujorujussuanngorpoq maannakkut 500 sinnerlugit ineqalerami. Tassa aamma nutseqarfigineqarami taavalu raajanik suliffissuaqarfiulluni. Fantails. Tassa Japanimiunut tuniniartakkat. Taamaasilluni tassa imaat oqaatigineqarsinnaavoq. Taanna nunaqarfiup aamma akunnaatuugami tassa ukiuni siullerni Qaqortumut atagaluarpoq. Kisianni tassa maannakkut ukiut makkua tassa Nanortalik Kommune atavugut. Tassa taamaappoq. Tassa tikinneqarsinnaavoq aamma nuannersorujussuuvoq nunaqarfik taanna. Tassa Kangerluup Alluitsup anigguaniippoq. Alluitsup anigguaniippoq. Taava tassaninngaanniit anillaakkaanni kitaa ersertarami. Taakkua Alluitsup-Paaninngaanniit ersittut qeqertat taakkartusaakka aamma takorloorlugit. Tassa Alluitsup-Paat saarpianiipput arnat. Arnat avannarliit kujalliillu. Taava avallerpaalluni, avalliulluni takuneqartarput inuerillikkat. Taavalu arnat saavaniillutik arnaaqat. Taava ukiaq juullip missaani uanga maani Alluitsup-Paat imaattuani saqqummersittagaanni nassuiaateqarfiginikuuakka aqqit. Alluitsup-Paat eqqaani tunngasut. Tassa taanna aamma nuannarilluarpaat. Tassa imaattoq qeqertarpaaloqarami taanna Alluitsup-Paat eqqaa. Tassa taamaasilluni tassa aamma aasami alianaatsorujussuusarpoq silagitsillugu. Una inga ivigali tassa illoqarpassuaqarpoq taava inga. Aap. Tassa taanna taaneqarpoq Uunartermiit. Aap. Tassa aasivigalugu nuannersorujussuuvoq aamma bundgarnersortut niartaramikkik soorunami. Taamaappoq. Aap. Taava isikkivinniitilluta maanngaanniit isigisinnaavarput aamma sanut kitaa ilaa. Aap. Tasamani inunnut pingaarutilinnik aamma soqarpa? Tassa una illerpaat taqqimalaaramik. Tassa aana nuanut nuisavoq. Tassa taanna illerpaat aamma qanga qajarpassuit, piniartarpassuit najugarivaat. Tassa aamma imaattoq qatanngutigiinniat tassani ajoqersuiffeqarnikuugamik. Tassa imaattorpassuasiit, iluarpassuasiit, ilaatigut maannakkut saqqummerpiariinnarput uagut meeraanermut nalaani naammattoortarparput tamakku. Imaattoq assut, ima, alutornartunik peqpilik. Tassani, tassa Sermersuup siuataani samunga ingerlagitta tikissavarput nunaaqat salliit. Taavalu illuatungaani una, nunakuluunnik taasaramikkit. Tassa nunaaqqanut tamassuuna kippakaasarput, ilaanni siusinnerusukkut taamanikkut. Tassa maajip aallartiinnartarlu kippakaasarput tassa natsersuarniat. Tassa massakkut takusinnaavarput sanna ilaa qaqqartoq. Tassa Sermersuut. Tassa Sermersuut. Tassa. Taakku kitaat avannaatunginnguaniit kippartarfik. Maanngaanniit takusinnaagaat. Tassa aamma pujorami. Saqqumminngilaat tasanna. Tassa kippartarput taava avalaarikami qeqertat taakkua. Taava salliit. Nunaaqqanut taasagaat. Taavalu taakku qeqertarpaaluupput. Taavalu avallerpaalluni angiseq. Aamma tassa kippartarfigami. Tassa natsersuup nalaani assorujussuaq piniartut tassani pisaqartarput. Ukiuni kingullerni sikorsuit ajupajaaramik. Tassa qanittukkut uanga maani angalaarnikuugama. April naajartornerani tikippunga assut sikorsualik. Tassa periarama maajip aallartilersorlu qaangertorlu ingerlaannaq sikorsuit avalakaramik. Tassa maannakkut maani aqqutaat tamarmik ajorunnaarpoq. Kitaat kisianni tassa sikorsuaqarpaluppoq. Maannakkut ulluni makkunani ima natsersuut ajoramik. Natsersuaqartippiannginnamikku aamma paasinngilara suna peqqutaanersoq. Kisianni aamma kippakaalerami aatsaat ulluni kingullerni makkunani. Tassa kippakaalerineq aamma tasamunga avammut piniarniarneq ingerlatissavaat. Tamanna. Ilaatigut ippassaq kippakaasut takuakka. Tassa maannakkut Uunartumiippugut, illit Alluitsup-Paaninngaanneersuuvutit. Aquuteerallusi maannarpusi ullumi. Tassa KNI angallataat taanna angallassuseq sineriammi tamaanaqquttoq illit qaaqquatsigut oqaluttuarniassagavit. Aamma tassani suliffissuarmi KGH-mi, KNI-mi. Ila aamma ilisimasaqassaqaatit. Tassami ukiorpagaalussuasiit uanga sulivunga. Alluitsup-Paani. Tassa Alluitsup-Paani niuertoruseqqarfik angigami. Taamanikkut maannakkut nunaqarfimmik taaneqartarpummi. Tassa siullermik niuertarfimmi suleriarlunga taava kikinneratigut ukiut 30 missarpiaani. Tassa allaffimmi naatsorsuuserisutut sulivunga. Oqaatigissavara aamma tassa sinerissami ilisarisimasarpassuaqarpunga. Pissutigalugu taamanikkut Alluitsup-Paa suliffigami aamma uumaariffiulluni. Taava niuertoruseqartut ilinniartittaramik Alluitsup-Paanut. Taamaasilluni avannaaninngaanniit tassa ornigittarput. Ilaatigut tassa akuupajuttarpugut imaattorluta. Ingerlatsilluta. Tassa regnskabinut tunngassaqartuni. Aamma taamani suliaq assaannarmik ingerlakkatsigit. Makkunani atortorissaateqanngikkallarmat. Tassa allattorlugilli kiinnertigut regnmaskina taava atilerput. Taavalu aamma fjernskriverit. Tassa tamakku naammattoorpagut. Aamma tamakku atortorissaatit atisaratsigit nuannersorujussuuvoq. Tassa KGH-mi ukiorpassuarni suligatta ilaatigut maani tutsiittarput tassa ilaat apersuuteqartut uannut. Tassa nuannarisarpakka aamma.